Salut an wëllkomm bei Hello Future! Mär sinn haut zu Veianen bei der schéiner Our a mär profitéieren haut vun deem ganz gudde Wieder fir dass ech mech kann op den nächsten Triathlon preparéiere goen. Hannendrun ass e riese Baseng, eng Vëlospist, alles wat ee brauch an dofir leeën ech haut richteg lass an där kënnt live mat dobäi sinn. Let's go! Monsieur, monsieur. Däerf een hei net schwammen? Hei gëtt Stroum gemaach. Ah, elo verstinn ech. Mir sinn nämlech bei der SEO. Hei ass Société Électrique de l'Eure. Mir maachen aus Waasser Stroum. Ok. Also dat ass de Gilles. An de Gilles ass am Fong Responsabele bei der SEO an haut ass en och mäi Guide. Gilles, wéi kann een sech dat da lo virstellen? Ech gesi lo hei ganz vill Waasser, du schwätz vu Stroum. Mir hunn am Fong hei de Baseng uewen, den Urbecken, wou d'Waasser gestaut gëtt. Ënnen hu mer nach eng Kéier esou e grousse Baseng an dann gëtt d'Waasser eropgepompelt an erëm eroflafe gelooss. An dann mat domat Stroum. Dat heescht, dat leeft duerch e Generator, huelen ech un? Ja. Esou wéi en Dynamo beim Vëlo, kann een sech dat Genau, just virstellen? ebe vun Nummere méi grouss. Ok, fir dass mär eis dat mol eng Kéier och kënnen ukucke goen, gi mer einfach mol eng Kéier rof bei déi grouss Maschinn. Wow, wou si mer da lo hei? Hei si mer am Stolle vun Howe Maschinnen. Ah, da. Mä Gilles, wéi gëtt da lo den Stroum eigentlech hei hiergestallt? D'Waasser leeft duerch d'Turbinn rof mat 40.000 Liter pro Sekonn, dréint de Generator un an de Generator mécht Stroum, sou zirka 100 Megawatt, 100 Watt nëmmen. Eng Maschinn esou vill wéi? Ja, ja. An der hutt der 11 hei stoen? Ja, 11 Stéck. Also dat gëtt ganz, ganz vill Stroum dann Ja. An deng Funktioun elo bei der SEO ass wat am Fong? Wat hues du geléiert? Wat mëss de? Ech sinn Diplomingenieur am Maschinnebau an ech sinn am Fong hei zoustänneg fir d'Revisiounen ze plangen an ze organiséieren. Dat heescht, damit déi Maschinn hei vun nerappen, datt alles deen Dag wou et lass geet, alles prett ass. D'Stécker déi gi fort a mir flécken och ganz vill Stécker selwer. Dat heescht der hutt en Atelier och nach wou Mir hunn e ganz groussen Atelier do, do kënne mer no eng Kéier eropkucke goen, jo. Jo, ech géif soen, mir ginn einfach elo direkt kucken. Jo, komm. Ok, komm da mat. Gilles, wou si mer da lo hei? Hei si mer am Atelier vun der mechanescher Abteilung. Mir hunn 160 Leit hei zu Veianen schaffen. Dat ass vun engem Dréier, Usträicher, Elektresch ass och vill Aarbecht do, Fräser, Schweesser, esouguer Taucher hu mer. Esouguer en Taucher? Esouguer Taucher hu mer, jo, jo. Ma voilà, wee seet dann, hein, Hello Future, dat ass d'Adress. Wat mech awer elo ganz faszinéiert huet, dat waren déi Risemaschinen. Déi géif ech ganz gär eng Kéier kucken. Kënne mer gär maachen. Ok, ma dann maache mer dat. An där gitt natierlech mat.